Bonjour, comment allez-vous? Moi, très très bien, merci. Jadi, hari ini tuh aku akan bagikan ke kalian cara merespon pertanyaan Comment vous vous appelez, comment tu t'appelles. Yang pertama, kalian bisa menggunakan Moi, je m'appelle Sunny. Oke, ini cara membacanya ya. Moi, je m'appelle. Ini nama kalian. Moi, je m'appelle. Moi, je m'appelle Shani. Itu sebagai contoh ya. Atau, je vous présente, moi, Shani. Je vous présente, moi, nama. Je vous présente moi nama. Ini bacanya je vous o jadi o dan u kan jadi o. Terus ini ada aksong jadi bacanya e pre. Nanti kita akan belajar aksong ya next time. En itu vowel, bacanya en. Ini s kenapa bunyinya berubah jadi z, z gitu kan? Karena dia diapit vowel, vokal. Walaupun ini vokal nasal, vokal sengal, tetap jadi berubah bunyi s-nya jadi z. Présente, zont, moi. Je vous présente moi Sunny. Ulang. Je vous présente. Je vous présente. Zont. Je vous présente moi Sunny. Jika kalian berada dalam suatu pertemuan atau kalian bisa menggunakan moi Sunny. Jika yang moi Sunny. Moa. Moa. Jika yang bertanya itu seperti sebaya kita atau yang misalnya yang seumuran kayak gitu. Jadi singkat aja, Moa Sani gitu. Oke. Sekian. Au revoir.